Buongiorno, buonasera, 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 buonasera Signorina, sono aperta la colina Grazie a che ha fatto la sub nel play live Sono putrefatto dalla gioia per avervi qui In quattro forse Sì, in quattro Tra quattro, sì Grazie mille Grazie a tutti Con il pad, è vero? Sì Sì, sì No, però era anche comodo con il mouse a tastiera Io uso il mouse a tastiera, a dirla tutta Appena si apre, come Liezer ci ha detto, potrebbe essere forte con l'audio Quindi state a te Ciao Serenina No, è forte No, a me comunque va tenuto le... Cioè, no, quando parte è forte l'audio poi... Sì, no, dopo è giusto La crea... Ciao, ciao Visto che streama lui Sì, ma dici che sta partendo o... Ciao a tutti, bello Dovrebbe A me non sta partendo comunque Io non l'ho mai disinstallato, quindi non lo so L'ho fatto Io ero un robottino Stavo parlando del cazzo? No, no, è un robottino Sto di fare la gamba, quindi Che te putrefatti dalla gioia, mi fa piacere Ciao Rosna È vero che io c'ho il cazzo nel naso E i cazzo disegnati nel... E il cazzo di personaggio del cazzo, guarda Ma comunque, se vi segna che è in esecuzione vuol dire che lo sta aprendo Sì, è in esecuzione Sì, ce l'ho anche già settato bene Comunque avete visto il video Ma c'è le ciabatte di Cesare Chi mi viene a trovare sabato? Chi mi viene a trovare sabato? Ricorda, ricorda bene, ricorda a modo Sabato 14, questo sabato C'è un evento a tema Overwatch Al Media World di Firenze Del centro commerciale Il Giglio Segnatevi tutto Chi non sapesse, comunque chi volesse sapere per bene Vada sul video di oggi C'è tutto nel video Fabio Calli Grazie mille Grazie mille Grazie, Fabio E tra l'altro voglio dire anche una cosa No, non la puoi dire No, chi si è perso il live di Nvidia ha fatto male perché abbiamo fatto una bella live È stata una bella live Ma anche la live di stamattina è stata tutta una... Sì, oggi è un bellissimo Abbiamo fatto le ranked sul canale Nvidia Oggi abbiamo fatto il player o non Abbiamo pure vinto, pure lì È stato incredibile Quanto fa un culo Mi spaffalla però Potevate guardarla No, ragazzi, mi spaffalla tantissimo In chat no Cioè, in... In... No, mi sa il problema è che c'ha Gatto, forse Mi sa che devi catturare lo schermo So, chiami un attimo Gatto al telefono in diretta e si con me No, per la... Bisattiva Shadowplay, forse Grazie mille, bollazzo In live va bene, dico Eh no, lo so che in live va bene Sono io che mi sto perdendo gli occhi Eh, vabbè Che sarebbe... Eh, esattiva Shadowplay Ehm... Come... Impostazioni Esatto, Deflex No, dal GeForce Experience vai direttamente loro disattivita Ok No, no, perché chi non guarda le live si merita gli spoiler Mamma mia, sto perdendo gli occhi Oh Dio, scusate, scusate Ehm... Impostazioni in video Esatto, loro non le frego un cazzo, loro non lo vedono Ah, macca banane, grazie mille Grazie mille, macca banane Grazie mille, macca banane Tanto, vende doppie Persone in Chab, come state? Tutto bene? Ma me? Bussa, chi sarà me? Adesso andiamo a vedere, Jabbo Faccio in modo di fare Stato, parliamo un pochino Che è sempre bello Eh no, se no, se no, se no si risolva magari Ma adesso probabilmente sarà quello Posso unirmi? Non siete in gruppo Eh no, perché deve clarla Dai no, è meglio clarla lui Visto che saremo lui Io tutto bene, tutto bene Allora, oggi non ho messo la foto che ho fatto Ci starebbe proprio con questo gioco la foto Quella, la metto adesso su Insta Intendi, su quel pene Dai, ne metto un anch'io a caso, Moro Giusto per tenerti Prima di trasferire al telefono cellulare Allora, devo mettere una foto a caso Metto Esprit in PNG Però oggi Oggi per suono mi è arrivato Il cappellino di PlayerUnknown Adesso ve lo metto nel gruppo dei sub Che è un po' di esclusita Sgheragne, 19 mesi E un corvo forse di 17 Grazie mille Dai, metto una foto con un gatto Così a caso Prima Devo mettere questa foto Intanto che No Noi parliamo un po' Cioè, flash a di verde Quindi probabilmente sarà quello Provare a cambiare il gioco? Ho già fatto Sovrapposizione di gioco Giusto? Magari lei per due volte Le sta svinchiamo Approvo Eh, ma fa strano No, ma è per forza qualcosa in overlay Perché se Se la finestra la becca bene È per forza qualcosa in overlay Che la fastidia Quanto cosa l'hai tolto? Sì Cioè Aspetta Perché io ho disattivato la sovrapposizione in gioco E non sto trovando altro No, è quella È quella, no? Fa vedere Fammi aprire a me No, ok, ok, ok Ho riavviato Va tutto bene adesso Vedi? Non sto sempre riavviando Pette di sterco Eccoci, eccoci Quindi No, perché? È crea la Come si crea? Multiplayer Adesso vi metto la foto sul gruppo Find server La metto anche io con Gatto Che non c'entra niente Morsolever Grupies Vi faccio vedere il cappellino di pubblico Che mi è arrivato Sembro proprio Basta che Ma fa entriamo Faccio host Ok Che mappa Come si chiama? Ah Che mappa mette? Fanne una tutti contro tutti Per la prima Poi vediamo Laser tunnel Volete fare una vecchia già fatta? Vediamo Guns, guns, guns No Tanto non ci ricordiamo un cazzo Dai, Skyrun Che ci sono tanti diti medi Ah, c'è anche questa era nuova Doppia sub Devots Grazie mille È entrata ragazzi Sei mesi, grazie mille Entro Unite via me Mi termos Io sono Buggy il Clown Sono due partite in sto gioco Quindi non c'è molta scelta Non mi entra Ma ci sono dei diti medi Non è che ve l'ho detto Ah sì Questa mi sa che è nuova Sì ma se non spero Mi sa di sì Non mi ricordo come si gioca quindi niente Pronti? 3, 2, 1 Si parte Io non ero pronto comunque E invece guarda Era Sera Tutti Si deve chiamare Come si giocava adesso? Non mi ricordo Buonasera Buonasera a tutti Allora io mi ricordo Guarda per muoversi Quanto? Il tasto destro per staccarsi la testa Ma poi si santa Naturalmente Eccomi sono Buggy Eh lì bisogna già lanciarla a testa Mancato Come si resettava? Ah ci ho lanciato troppo il Come si resettava? Ok Non è possibile Con invio Invio Ma invio era? Niente non arriva Perché? Aspetta Ah forse in salto Si Aspetta E dopo per andare di là Come si fa? Aspetta che qua Ma è vero che si può correre Forse non c'è bisogno di No No però non si riesce No non si riesce Bisogna per forza staccarsi la testa Guarda Parca miseria No forse correndo si riesce È difficile È difficilissimo Non stiamo neanche arrivando ai Detti medi Eccomi che ci sono 30 vite Ma porca puttana Ma io ce la faccio Adesso vedrai Ciao Zabi Ciao a tutti Ah non ce l'ho fatta Ok Non mi ha staccato la testa Non serve sta caccia la testa Come hai fatto ora? Ragazzi No lo so Ci ho provato ma fino a una certa Come avete fatto? Saltando Ah ce l'ho fatta Ah Oh si Ci sono Non darmi il fuck you Per favore Cacchio Cacchio No sono idiota Ma è la bomba Di merda Del culo No Ma se ne ho caduto No non puoi cadere Dai per favore Se ne ho caduto Cacchio che botta Vaffanculo Sono vivo Sono vivo Ok Del mouse è un po' Eccolo Alex Walker 10 mesi Grazie Il pallet è davvero Un dito medio enorme No che va giù Quando lo tira su Va giù Ma ce la posso fare Ma ci senti Va di là Ma che botta Nella testa Di cacchio Era arrivato in fondo Fanculo Esatto C'è il telegram Pubblico Ahia ma non mi aveva preso E poi c'è il gruppo Invece di telegram Per il sub È tutto sul sito Quello pubblico È un canale E basta Allora Un attimo Oh ce l'ho fatta No Ma le palle Non ce la faccio Ma sono tutto secco Dai Ma sto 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 No il pallet No Perché Martello del cacchio Ma c'è tronzo Che sai Fa il culo Io giocavo con il joy Ma non mi ricordo No Culo a tutti guarda Eh va bene Che palle martello Moro dove sei Sei andato avanti Moro è avanti Sì ma non è ancora arrivato In fondo Ma sono sempre caduto io Caso Corn L'incalo pure Non ci si arriva là Bisogna arrivarci con la testa Che cazzo Bruttana Come mi ha schiacciato Sono vivo Sono tutto vivo Non cacca Ma io non ci arrivo neanche al checkpoint No È proprio così Corn Hai ragione Sono caduto Sono caduto Niente non ce la faccio Ah va bene Eh se poi Scivolo così Eh non è facile Ma se ne vado avanti solo con la testa Com'è Non lo so Com'è con solo la testa Oh ci provo È che non vedo bene Il martello Mi ha lanciato Fanculo a voi Fanculo a voi Ma mi ha tagliato tutto Mi ha saltato No non ho saltato Ma che lag però Ma che lag però Saltavo Ma io non riesco Però a me A me lag ha un sacco però A me è giusto A me è perfetto Eh sono scivolato A me va perfetto Anche a me è perfetto A me va perfetto Ho fatto le mie palle Invece va bene Vabbè lo spero Lo sai che fastidio Sì Ma dai Che palle Che ogni volta Mi dimentico quella cosa E che E va Amici io ho 9 vite Non sono neanche al checkpoint Io sono a 12 vite Eh 11 Ma sì Ma mi ha teletrasportato Da un'altra parte Adesso Che non sono Ma gli è zar Che stronzo Tanto sei caduto Pure tu Beh È tutto bloccato amici Sì non Premi invio Eh Mi sa che è crashato No è crashato No ma fa Marco Forse è meglio che la fai tu Però ho vinto io qui comunque Va bene Hostgame Non ha vinto nessuno Ma non è arrivato in fondo Nessuno ha vinto Sì ho fatto hostgame Ho vinto io Ero avantissimo Avrei finito Quale faccio? La Gunster Ho sentito dal gioco Sbagliato Bene dai Vero Ne faccio una allora Mi spiace Whiskey Whiskey Argo Scurgold Come si legge Whiskey Argold Facciamo questa qui dai Unitevi No aspetta che devo Dire close without Sandy Non va Grazie missile Quattro mesi Grazie missile Allora Chiuditi Adesso 700 di ping Per cosa? Ecco perché laggave lo Io scrivo Peti Ma pensavo No dico Magari il gioco Venite dentro Venite dentro Eh sì Il gioco che mi fa laggare Ma perché lo so io Perché Windows di merda Ma sta scaricando Sta scaricando aggiornamenti Maledetto Windows Oggi esce l'aggiornamento Fanculo Dove sei? Stronto Forse entro la mezza Riusciamo a giocare Se me lo sta scaricando No adesso il ping Si è abbassato Quindi ho spento Il Wii Fit Quello forse Ma questa è coppia No è Anna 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 Track Match Mark Dimmi È copp questa Non è versus Ragazzi appena parte E facciamo la coppia No facciamo versus Ma si facciamo versus Dai Fammi rifare Ma stop C'è anche il workshop Delle mappe Ma vabbè Facciamo stare Allora Perché Dove lo vedo Alla versus Alla Tempo per aprirsi Sto gioco Ma era così È peggiorata Versus Qui Vero? Ragazzi Eh sì Era un po' È vero È entrata Sì amor Multiplayer Find server No no Tu sei il mio Immagino Peti Eh Esatto Una serella Ci sono Manca amor Manca la di quella dei bichi Va bene dai Finiamola Finiamola Ecco Ma capito Io ero arrivato avanti Ma a me non mi entra Esatto Ok Parti Mark Partirò Ma io qui Ero riuscito ad andare avanti Solo per culo Non vale Che? Penso che io non ero neanche al primo checkpoint Come al solito Ora vediamo chi è davvero bravo Io posso dirti per carità Ma Certo che so correre No ma sono arrivato A prima del checkpoint Ma poi sono caduto Caduto Carlo Ma perché non ho mancato Tanto cello Ehm ok Richard Quattro mesi Grazie Richard Allora Ehi sei Oh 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 Guarda land Per Devo aspettare che la barra si riempia Anche per fine Sì Ora ecco perché sbagliavo Prima Voila Perché non sono arrivato Sta pochè Allora Devi continuare a tenere La sprint No ma lo so ma prima ce l'avevo fatta Quello è un cucchiaio E voilà Dai Il mio cucchiaione Dai Oh Non so vai via Guardi le mie Che cazzo Voro È arrivato amici Aia ma non Ciao E lasciami sta E morelli Vieni qua Morelli dai Perché mi dai Amoro ti ho visto morire male Ma cosa stronzo Questo pezzo di merda Fa spawn kill Non è vero Ma che non so saltare Aspetta Aia Ma vai via Ma vado via Aspetta Fatemi andare via Ma fatemi andare via No mi è caduto il cazzo Liezar Mamma mia Ti hanno schiacciato Vedi a toccare Liezar Ma Il pugno ne l'ha fatto Mamma mamma Corro duro Non gioca Ma perché Mets Liezar è stato colpito Vado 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 Dai Con le concentrazioni Sono quasi duro Aspetta Ma che palle Mi c'era messo il dito medio davanti Usef dot zero Sei mesi Fatemi sistemare Si ma si può salire sopra Certo che si può salire sopra Dai PINCE VINCE Grazie È bello Grazie VINCE Ma puttano Dai Non vado Dai Dai Qua Ora Ghiso 11 mesi Anche te Grazie mille Vuole bene Svolgere tutti i momenti più Grazie mille No Ho piaciuto un pugno Non la faccio Non è male E niente Niente È ridibile palle Moro Guarda come si è caduto Allora Non c'è E' la faccia E' efficiente Allora La tecnica è buona Devo solo Raffinarla Ma che palle Sto dito medio Com'era Schiacciato No eh E niente Sono andato bene Non puoi con la testa Te lo dico già da adesso Come non posso No È moro Ho sprecato un casino di vite Mi stai dicendo Esattamente Sei proprio una merda Potevi dirmelo prima Hai capito Devi fare lo sgarjaulus Mai no No Dai Ma è impossibile Ma è impossibile Ma è impossibile Corre Corre Non so come Però lì è ancora lì Fammi correre Non mi avrà Ma è impossibile Aia Sì checkpoint Sono morto però Aspetta No sono andato oltre Va bene Va bene A me l'ha preso No davvero L'iezar Che culo di merda Eh dopo è difficile Ma aspetta Forse con la testa e basta Aia Ora lì sta salendo Arrivo Ce la posso fare E niente Ce la posso fare Ce la posso fare Ok Diciamo così È un platform Va bene È diventato Crash Bandicoot Ce l'ho fatta Aia Quello non l'avevo visto Sono ancora vivo No dai Mi è caduta Cazzo Ero arrivato Dai Ce l'ho fatta Ma allora Scusami Non volendo L'ho fatto apposto Ah E niente Palle niente Ce la faccio Non ce la faccio Basta Mi si faccia abbassarsi Sono morto un'altra volta Non si può Niente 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 Sto impazzendo Ce la faccio io Ce la faccio io Sto impazz... E batta Sto impazzendo Sono impaziente Con calma Con calma Con calma Ok Ce l'ho fatta Baffano Calmo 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 Torno Un pelle dietro Perfetto Non è facile Calma La colla Twist and glue Un impazzito Ok Ok Dai Nove vite Si fa Niente frustrazione Niente frustrazione E io qua sono arrivato E poi basta Ma non ho una gamba No no Facciamo così Dov'è? Ok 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 No Sono un idiota Sono un idiota Come ci si abbassa Con control Ma non ho capito Dov'è l'arrivo però Va bene Ma scusa Ma dov'è il checkpoint? Bisogna cadere in acqua? Si bisogna cadere in acqua La vedi? Ah quindi Non c'è bisogno di prendere fuoco Dai No No credo di sì No sono sceso Non male Niente Marco Eh io quattro Tre Stavo dicendo due Oh sono al checkpoint dopo Due dicevo sì Ma sono il tuo still Ah sei arrivato anche tu Credo di sì Ora siamo pari Oh merda come si faceva qua Ma non serve io a prendere fuoco Bastava cadere di lato Non schiacciarmi Come si faceva? Dai Come l'hai presa Moro Con l'hai Chezzo Ho troppo boost Ho solo quattro vite Io ho una Non penso che ce la farò Non penso Tra un po' vi inizierò a tirare le zucchine Dai io ho solo tre vizi Vizi vai No frena Dai martello di merda Ma dai martello bastardo Eh miollir Gnani 14 mesi grazie Gnani Dai Perché ogni tanto mi colpisce Ogni tanto no E tra un po' No merda Fanculo Tieni Moro Non mi tirare le zucchine Un po' di zucchine Le vuoi? Ma perché? Rina Buuuu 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 Riazza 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 Quindi io è Moro A meno che Moro va un po' più avanti Io sono un po' più avanti Marco vai di sedia Vai di sedia contro Riazza Allora qui ci sono delle seghe MESI sono le sedie Dai Basta che clicchi MESI sono le zucchine No No Anche le sedie Non devo perdere una vita Aia Beh ha vinto Moro Secondo io Ho vinto però Ho vinto io Tra di noi ho vinto io Nessuno ha vinto Palle Eh sì c'è anche il pollo Per volare Per volare Like Zelda Cambiamo Cambiamo dai Facciamo Vediamo un po' E' preverso Io ho preso Uncefun Questa qui dai Cos'è questa cosa Quella cosa Paradiso dei vegani Veramente Ed era tutto carne E occhi tra l'altro Cavi Venta vite sempre Dove si parte Dove si va Ma allora La smettete Il pugno nella faccia Nella carota Ti vedrete Morti stronzi Ma io sono fermo Perché Ah scusa Pensavo che era morto Aia Ma quindi Morti stronzi Lietar adesso Sono un ballordo Vado a menare Lietar Qui c'è un Quello di me No Quanta carne Ma non si capisce Neanche niente Si vede niente Ok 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 Sono vivo Dove è il checkpoint? È là Mamma mia Ho visto Ho visto il checkpoint L'ho preso Io Sono vivo Sono vivo Frittazzi Sono vivo Ah ma quelli sono bombe Mamma mia Non ci prendo con i piedi Dai dai Si Ah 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 Merda Questi qua Sono esplosivi Incredibili Dai ma perché siete così avanti Io sono un impedito Adesso Scusa Niente Vaffanculo Se sono un coglione Eh no Asculta Come si arriva là Con la testa Forse Marco Eh no Parlavo con gli Ezzer Non avevo idea Ok Eh no Non si può arrivare Al secondo Ma che cazzo Non è caduto Marco Sponkill No però Era per gli Ezzer Solo per gli Ezzer Allora Morelli Mi attacchi Ma chi Che sono da solo Ah ma hai fatto cadere Ma chi Ma chi era quello lì Era in hot Ah il pus Ho una gamba No Salto Ah il pus di nuovo Eh Ok Ma aspetta qua T'ammazzo eh Ma mori Facco la faccia Dai l'ho lanciata la testa L'ho lanciata L'ho lanciata Come hai fatto Ah ma lì Va bene Lent Ah bisogna prendere il pus Per saltare Eh mi sa Sì mi sa che bisogna prendere Infatti Sì bisogna prendere Il pus per saltare Ma che testa di cazzo Non credo che con la testa Riesci ad andare avanti Cazzo Ma non è vero No ma ti fa esplodere il pus No riesci Sì però ti spari in aria Ehm Mortello Che schifo vero Scusa Guarda eh Così No mancato Così Mambo Ma perché mi ha sparato Via solo a me No a me Quello dopo Mi ha sparato via Non è uscito Merda è uscito Ma moro Dai Che cazzo Ma rendi Ma sei un brutto scemo Mezz'ora per arrivare lì Ah che palle Che cazzo Ma se Era un secondo Cosa Come mezz'ora per arrivare lì Ma non ce la faccio E allora però Sono 17 vite Moro No Quello esplode Ma che pugna Dai me lo so Dai C'ha detto Crosso Niente Marco Allora C'è scritto Moro Coglione Ma che non mi spingere Che mi sbaglio Ma che non mi spingere Che mi sbaglio Ho cambiato Mi confondo Come si fa a arrivare di qua Non lo so io Come si fa Mi hai stoppato Vai via Ci ho sbagliato Ma allora Io non posso arrivare A morire Sono incastrato Ma sono vivo Marco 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 Questo sfoglio No Come hai fatto Moro Ma che ne so Corso Anch'io mi sono incastrato lì Hai corso Eh sì Che cazzo Mamma mia Non c'è possibilità E no No Ero stanco Va bene Dai Sono ancora vivo Aspetta E ok Ho capito il trucco però Il piuco No C'era arrivato Ho capito il piuco Fanculo Moro Ma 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 Ok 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 No Non lo farei No Moro Moro No Aspetta Fanculo Moro Ho solo quattro guida Eh io so Ok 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 No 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 Non lo fare Non lo fare Cosa mi ha colpito Ehi Ehi Non succede adesso Come si evitano Scusami Non è possibile Ma che cazzo Non è possibile Non è fattibile Perché come salti Ci so arrivare Perfettamente Ormai Amici ce l'ho fatta Fanculo a voi Bastardi Ma il moro arriva alla fine Che cazzo davvero Adesso tiro la testa Mi su sto qua Eh ma Che cazzo vuoi che faccio Cioè io arrivo là Mamma mia Ma non è possibile Lassù Cosa Roby non hai condiviso niente Sono morto Ero quasi su Ero quasi su Ero quasi su Grazie Roby Eh quindi bisogna per forza correre Un altro checkpoint Ma no Non lo fare Non lo fare ora Porca puttana Dai Ma come Come sono morto No Non vale Non vale Mi ha tolto una vita a caso Brittles Grazie Roby Sette mesi Grazie Roby E anche GB Dragon Tre mesi Grazie mille Niente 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 Vaffaculo Moro Cetti le zucchine Moro Oh No Cos'è successo Niente vince Moro Ultima No Verso Marco È una checkpoint Ma non devi la gamba No No Gli manca il piede Allora qui Marco Devi correre qua No dove devo andare Vuoi due zucchine Marco Eh Marco vuoi due zucchine Marco Ehi Crettini Crettini Guarda te Ho vinto io comunque qua No Ho vinto muore Io sono arrivato quasi A toccare il cerchio Solo che un push Mi ha fatto esplorare Ma Marco è ancora vivo Marco è ancora una vita Sono vivo Stai te fermi Crettini Attenzione se superacqua vince No No Ha vinto Ma no Ha comunque vinto No ancora delle vite Anche io sono morto così È arrivato leggermente più avanti Sono d'accordo Sono d'accordo Marco ha vinto Marco ha vinto Marco ha vinto Io ho anche più vite di te Quindi vale Ma che è più vite Eh continua Nel senso ancora puoi finirlo Però No vabbè comunque Ce la puoi fare Dai Marco Marco però Ultima Ultima Perché mi viene spontaneo Piano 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 Non mi tirate Maledetti No Marco però Brutto bastardo Forse ne ho un'altra Ma che ne è un'altra Non è vero Ma ci siamo parti Marco Anch'io sono molto Io direi più Marco Comunque Sono difficili proprio Madonna Queste nuove Sono tanto difficili Comunque dopo questa live I termosecondi Si scioglieranno Perché un'amicizia No di sudore No no Infatti Facciamo questo Che non me lo ricordo No non c'era Si questo qui No forse è diverso Io non me lo ricordo Ma è amichevole o No versus Versus E allora Quattro vite solo Ok no quello che mi ricordo Quattro vite Oh stiazzo In cinque minuti Quindi è corto Tranquilo Ma son dentro la tazza Guardi Ma no Ma è un versus Questo non è Ah ma questo è un versus Nel senso che Bisogna fare così Facci c'è un checkpoint Anca Ti ammazzo Liezzar Non seguirmi Sono a metà Moro Vieni qui Maiale Vieni qua Liezzar Vieni qua Vieni qua Vieni qua Sono credito Sono credito Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ma sei un lombrico Sei un lombrico Non puoi avere quel corpo Ehi Liezzar Ehi Cosa vuoi fare adesso Mi uccidi Arriva a checkpoint No Dai questi lombrichi Venite qui Solta Solta Aiuto Aiuto Mi nascondo Sono un quarto Di zombie Non posso uscire Non posso uscire Aiuto Dai io sono a metà Ma ancora vivo Aiuto Ma non posso Bisogna andare da qua Ah bisogna solo combattere Sì Bellissimo Venite qua Maledetti Non si può saltare via Ho perso le gambe Non è nulla che sapeggiare che puoi perdere Ma c'è un macello qui dentro Aiuto Non morite però Scusa Non è morto E io salto Guarda come sto saltando Ah Mi prendi Mi prendi Mi prendi No sono un idiota Ti ho preso Scusa Ho la testa ancora Eh no sono morto Che cazzo Di Marcello Qui dentro Dimmi che si Almeno rinascano Ah ma si può fare così Ti è Come come hai fatto Ero accovacciato io Stronto Eh ma io ero in piedi Yes Scappo Ma maledetto Ma com'è possibile Vieni qua Non è puncibile No Calcio via No Ronaldinho Che palle Ronaldinho No se ne andate Aia moro Che stronza Il problema è che una volta che mi hai le mani Non puoi più Avere un'arma Ho preso fuoco Ma coglione Aia Eh io ho preso fuoco Ecco Muori Bastardo Ho preso le dita Spegniti Marco Spegniti Spegniti Comunque io sono Aia ma sono appena spawnato Ma sono morto Cazzi Ah ma sono morto Non vedo niente con la scritta Dai vai via Non muori Moro non muore mai però Dai Oh No ma dai scappare Non è facile Sono ancora vinto Non è vero Ah ok Non mi troverai mai moro Sopravviverò amici Sì Aia Sopravviverò Sì è tech Ah è sotto Grazie mille Grazie mille No non è vero Ma niente Ah io ho perso le dita Oddio Vieni qua strozzo Lo vedo abbastanza elastico comunque Dai Dai Ti buco Ti buco Adesso adesso ci penso io Ma Ti palleggio Ti palleggio Io ho fatto Roberto Baggio Prima l'ho ucciso Ti palleggio Vedrai E Tronzoli di qui No No Ehi ti sei tagliato Ah no sono io che sono tagliato La mia incredibile tattica sta funzionando Finisce il tempo adesso ho vinto io Non è vero No che palle E ti avevo una sola vita non potevo respawnare E creando un altro però no così Ho trovato il mio gioco comunque E non posso saperlo Finché è versus È l'unica indicazione che mi dà No ma se vi dica poche vite Sì normalmente se ha poche vite è tipo così Adesso facciamo questa che mi sembra abbastanza inquietante Sono 25 vite Tu direi dicialo Quindi Ci divertiamo secondo me Oh Cazzo Bella horror No assassin no Sono coltelli buoni dai Cazzo che palle questi Assassin vende Eh Assassin Quanto non si vede nulla Mem Che palle No non piede sono caduto ma senza il piede però è importante Non ho le Ma puttano io Anch'io non ho il piede Ma Sono vivo Sono una testa Sono una testa Ma che cacca Sono una testa ma tutto va bene Sono caduto e tutto sono pene No Non va tutto No sono un concomero Cosa sei Eliezer? Sono un concomero Ma dai ho preso No dai mancavano 4 dita Ah ma questo me lo ricordo Sì l'ho non ho fatto Grazie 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 Non riesco a partecipare tantissimo E niente Non ci ho preso sopra Sono molto contento allora Non so se c'è Senza niente E E no Aspetta un attimo che sono Aspetta sono ancora A un quarto di nuovo No No bisogna arrivare con tutto il corpo là Se no E niente Ah si me la ricordo Ma sono caduto in buco Ma non sai Chi sono? Ma pensavo fossero Trampolo Io sono a Zeo 200 Beats No anche io pensavo fossero Trampolo Sono un coglione però Ho appena pensato Non devo rifare la stessa Cosa della Deo Ma che testa di cazzo Che sei tu guarda Maledetto vigliacco Ehi Quint Cosa c'è lì? Ma si vola? Merda Dai La voce Guarda dietro cosa c'è Fammi vedere Non c'è niente Allora si vola qui Ma sei uno strunzo Non ho aspettato il momento giusto Era per prima Puttano E fin qua Ok Ok E fin qua E fin qua Guarda lo faccio qua con la testa Sono Carlo Gabardini E va fanculo A Carlo E fin qua Abbiamo perso solo Un Braccio Una gamba Ma non è importante la gamba Eeeh Quando hai la testa È furba È intelligente Non puoi andare da lì Eh? Cazzo Niente Devo fare la tua stessa fine Ma questo è quello con i salti Mamma mia Quello con i voli Marta Non si fa Non si può Ma quello come si fa? Scusami a un certo momento Ma di notte Ma che cazzo E l'ultimo come si L'ultimo è difficile Non guardare in me Amoro O devi lanciare la testa Ma non Dai Non è saltato Ma tuttano Ma io ho già 14 vite Ma che difficoltà E sono all'ultimo E anche io sono all'ultimo Da mezz'ora E no ma bisogna No Niente Prettels E Non riesco a capire Anche perché non sono finiti Poi ce ne sono altri due Ma le mie gambe Mi servono le gambe Dai Ma no Non ti servono Ahia Anche a me non servono D'altronde Sono una testa Cappio evidentemente Non si riesce lì Ok Allora I not Non va Non va Non salta Non salta Fin da sopra Come hai fatto Moro Correndo Ma l'ultimo Non ci riesco No Neanch'io Ho provato a lanciare la testa Ehi c'era un buco lì Che pagliuca Ce l'ho fatta amici Sono qui con voi Ma qua è un casino Ma magari alla prima Se la fai adesso E niente Ho pure mancato questo Perché non ho saltato Perché sono idiota E non salto Devo saltare Posso saltare Lo devo fare No Salta Bravo Salta A posto E qua E fine Farà Fine No E' impossibile Senza piedi E' impossibile Ma ci vuole la testa Cioè ci vuole tutto il corpo Non si può Non si può arrivare lì Niente Mi ha pure triturato No Sei ancora indietro Tu Ma ha tritato tutto Perché arrivo sempre Senza piedi E se in quel punto Arrivi senza piedi Non si riesce a saltare abbastanza Io sono Non riesco a capire Come funziona Ora non devo cagarla No Fluff fluff Ok Recupriamo Con calma Tanto abbiamo 5 minuti Uh No Non ci siamo Ok Non è possibile ragazzi Ora con calma A posto Bene così No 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 Come sei porto No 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 Perché non me l'ha dato No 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 In notte è diventato imbecillo pure lui adesso Si sa che a un certo punto di questo gioco diventi scemo Purtroppo Non ce la faccio a passare Non ce la faccio a passare E fin qua Non ce la posso E fin qua L'ha cagato L'ha cagato E fin qua Ma dai ho perso la fascetta Ma dai ho perso la fascetta Ora Ah no ma vedi più bisogno Per forza lanciare la testa C'è scritto Come c'è scritto Eh si Ma dai però se mi esplode Eh ci sono i cartonati degli zombie con la testa staccata Ah Non mi ha fatto volare eh Fa un culo Non mi ha fatto arbitro Alcune volte si non fa volare Non ce la Dai Cosino qui Non mi fare volare adesso che non volo È vero Ma lasciami stare Che male chi era? Ero io Era solo la mia testa però Dai Ma tuttone io Pelo Hai noto ce l'hai fatta Ora vedi come ti Faccio tutto così Guarda Guarda eh Dai Fa così Ah ho perso la fascetta un'altra volta Dai Sei pronto? Da Aissa l'hai Perché non arriva? Non arriva Allora E voilà Eh ma l'hai impossibile Devi arci dopo Ancora Arretta Eh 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 My dick Is big My dick is very big E ce l'ho nella faccia Tra l'altro Non vorrei dirvelo ragazzi Io ce l'ho fatta Per forza Poi sono caduto Come una stronzo Ma ce l'ho fatta Col mio Allora vedi che non ce l'hai fatta Eh? Allora vedi che non ce l'hai fatta No no Ero arrivato oltre Voi siete arrivati alle galline Sì Poi sono caduto Eh io sono caduto Ma anche perché come le prendi le galline se non hai il corpo? Si può Si può Ti prendono loro la testa Ah Ah sì Sì Ah sì Non lo sapevo Perfetto Va bene Va bene Va bene Perché non ho fatto la servola? Dai ma si stacca la testa di cazzo Ok ok Crack Va bene Carlo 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 Ecco qui Anche io ho quasi finito le minchie Io sono a 5 Non mi piace questo livello comunque È troppo lento È bello come gli altri Piano piano Adesso qua si ricarica Vedi Niente E la testolina di cacchio che vola Luca Con calma Con calma Ok Voilà Ok Con calma Con calma Ho detto Dai sono arrivato davanti al traguardo E sono caduto Non ci credo Non ci credo Io ce l'ho fatta invece Stronzo Dai Ero davanti al traguardo Si è caduto dopo Non frega niente Tanto c'ho solo la testa Dove rigenerarmi Dai Ero davanti al traguardo Pezzi di merda C'ho due vite Dai Io ce ne ho 5 Devo usarmele bene Ok Con calma Io sono la testa già qua Ma perché non la Ma Nemna mia Non è possibile Bene Moro Is out Ti tiro Tutto ti tiro No non tirarmi Ma come sono esploso Eh si è caduto troppo forte No Non si esplode Se cadi troppo alto Dall'alto con la testa No Vi assicuro di no Dai L'ho appena fatto prima Ma non con la testa Ero con tutto il corpo Sì sì Io ero con la testa No con la testa esplodi Con tutto il resto del corpo No Cosa Moro? Perché non mi fa sve... Ah ecco One minute left No dai Non voglio le zucchine Moro Non sono nonno Gio Nonno Gio E riverente Mi piace la zucchina Ok Ok Sento birichina Birichina Dai che cazzo Tieni Marco Carlo Allora tre vite Usiamole bene amici Ok Usiamole bene E fino a qua È a posto Ho una vita per andare oltre Moro Dove sei arrivato Moro? Eh io Guardo E quanti ci sono? Non ho morto Niente Vado a vedere dove sei Allora Eh io sono arrivato al cubo Non questo Non questo Neanche quello dopo Vedo niente Quello dopo ancora Quello Ah no Il secondo cubo C'è quello più blu Cazzo Dai alzati Ho niente Ho fuso Beh Ah no Perché è finito il tempo Anche questa volta Ve l'ho arrivato secondo Ma avevo due vite Sarei riuscito ad arrivare oltre Moro Con un po' di tempo In un'altra Sempre quello più avanti Vediamo un po' cosa si può fare Facciamone una cop No ma cop È un bel cop No È vero No è bra Mi dispiace È Abra È una versus Che sembra una cosa incredibile Avevo dimenticato di resubbarmi Ma che disfacere No non è vero È il simbolo giusto È il simbolo giusto È Abra Probabilmente ti ha tenuto Prova a giornare la pagina Vedi condividendola Cosa ti dà Baciamoci amici È una cosa co-op Veloce In piscina Non sembra veloce mai Sembrava più corto Allora Collaboriamo Allora Mi salta Ah ma aspetta Mi sa che bisogna fare uno Due Ma ho preso fuoco amici Ma qua ci sono altri Puttati in acqua Puttati in acqua Ragazzi ci sono altri Checkpoint qui Eh ma perché Bisognerà far tutti Probabilmente Eh li ho sbloccati tutti Ah ma se cadi in acqua Resti vivo Moro Sì Ok Allora non No ma mi rigendano Scusa Faccio prima Eh no perché abbiamo Per di vita Ah no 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 Non ci sono le vite Non abbiamo le vite Non abbiamo le vite Ma scusa ma se io vado Brucio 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 Dite che Intanto faccio il due Ciao Teorasta Domani Non ho preso fuoco Ah dici uno per ognuno Bisogna fare Ma non è fuoco allora Perché mi lasciate questo fuoco più difficile Alla fine si trovano Scusa io sono in acqua ma sto prendendo poco Com'è? Eh sì Non ti spegni con l'acqua Ma che cazzo Quella della testa alla tre è difficile Faccio la prima Vediamo se riesco a fare qualcosina Pure basta andare solo di fianco Ma io sto solo bruciando Credo sia quello che vuole la mappa Nooo Sono morto Ma che lì c'è Allo quello in fondo Provo andare a quello in fondo Provo il secondo Ci sono io quello in fondo Non è semplice Ah Però poi riprovo il pre Ah no no ragazzi Bisogna fare uno due tre Bisogna fare prima il primo Perché ho arrivato in fondo al secondo E non E non mi ha dato niente Con calma Facciamo tutto No Bravo e no Grazie Siamo fuoco come al soli Perché ci sono delle porte Ma credo No perché credo siano Tre porte Forse una Ah ma perché prendi fuoco Dopo un po' ti spegni Devi andare velocissimo Il due l'ho fatto quindi No Non mi si attivava il pulsante A me mi ha fatto Il due Il tre Ah Forse solo con la testa Non basta però No Con la testa l'ho fatto E allora non lo so Perché ero sopra E non mi ha fatto Oh A me mi ha fatto Oh Ciao Assassa Ciao Assassa Sribbio Che bruciore No dai A me dice Palle Abbiamo ancora un minuto ragazzi Ma è impossibile Ma perché Ma perché io prendo fuoco E a metà mi ammazza Eh non devi prendere fuoco È quello Non devi prendere fuoco E niente Buttatevi in acqua il cadavere Comunque Che non lo rilasciate sopra Che se no prendiamo fuoco Anche noi Allora È andato One minute E riprovo col due Ma Mi dava Ma Gli è zerbastardo Ma porca troia Eh Fuoco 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 Niente ho preso fuoco Corro finché posso Non mi prende più il checkpoint però Devo ripartire sempre dal 3 Sì Mi sono mosciato Sì anche io Eeeh Insomma Quasi Ah ma mi sa che no Non funziona Fa così Ma che cazzo Ma tutti prendono fuoco qui Sì ma qua è improponibile Ma non è possibile Non si può non prendere fuoco Dai Ma poi a un certo punto Mi Mi sbatte nel niente Qui sì Si può Si può notare Non che serva qualcosa Eh abbiamo perso Tu hai perso Ma non mi dare fuoco anche a me Testa di cazzo Niente Bastardo Abbiamo perso Eh ma era difficile Cavolo Era tanto difficile Tiri tiri Titi tiri È bellissima la cantone sempre Comunque Eh sì Vai a creare un altro Vediamo un po' cosa possiamo fare Allora A me piacciono le canzoni Queste qui Anni 80 Danze Anni 80 Con i tamburelli Come si chiamano? Synth Synth wave Sì Mi sa di sì Hai creato? Abbiamo 35 Shantidee Ostroghetto 35 is Che bello Ma bellissimo Ma bellissimo Woohoo Senti che fa Buon beppi Ma mi sono rotte le gambe Da un po' Sì è versus Ma che cazzo è successo? Non lo so Mi sa che Quelle volte non ci arriva Moro mi sa che mi hai saltato addosso È quello Arca puttana Ciao lak Alla prossima Sì mi cazzo di rumori Sono a checkpoint Ma che ancora Hai not Stavolta sono sopravvissuto Eh ma Dopo un po' esplode La devi fare ai primi tentativi Che cazzo Ti sono tagliato la gola Al culo lieto Ma che situazione Io ci sono Eh ma Lì come ci si arriva Scusami Eh Se premi spazio Salti Salti più in alto Ma è vero Cazzo Sono al secondo checkpoint Che cazzo Prendo un altro Eh niente Ragazzi È un casino Eh no ragazzi Dopo ci sono bombe Bombe Ma sono esploso subito Ma tirati su Crettino Non si tira su Ragazzi È bloccato Aspetta Aspetta Era bloccato Niente Una puttana Dai sono al checkpoint Questo qua Mamma mia Mamma mia Ehi Sono bravissimo No Me ne sono chiamata Ahia Non mi è saltato Adosso Sono caduto Un'altra volta Sono incastrato Piano piano Ma che sono saltato Sopra Ahia Per Mario Ma mi sono saltate Le balle Aspetta Do riprenderla La bombe Me la sono chiamata Tantissimo Io devo stare zitto Devo concentrarmi E basta Ma questo qui è bellissimo Comunque Ahia Che ma Ma sbatto contro il neon Mi si incontra Ma dai Se sbatto contro il neon Mi si è spaccato Eh sì Ma vaffanculo Che cazzo Chi è che mi ha colpito Maledetto Dai ce la stavo facendo Adesso E l'ho fatto apposta Le bombe E palle Ok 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 Ma che cazzo Non c'è fretta Perché devi Ahia Ahia Il neon Il fatica Porca vacca Dai ce l'ho fatta Ma il neon del cacchio Ahia Cazzo Ragazzi dopo non avete idea Eh dopo è difficile L'ho visto Ahia Vai E niente Comunque Miglior Cosa della vita Sono arrivato Il cecchipavone E niente E niente Eeeh Dai ce l'ho fatta Le palle Come moro Ce l'ho fatta Ehi Rotolo Niente Cazzo Porca vacca Però è bellissimo Questo Questo è veramente bello Ma dai Che palle Dai Ero quasi arrivato su Palle Non ho lo scuterino Eeeh Scooterino Niente Dovevo andare avanti Dovevo Porca bestia Ma dai Ma gli sbatto la testa Ma Cazzo Sono Sono Perste Che cazzo È un casino Ragazzi Non posso Saltare sempre Però dai Cthulhu Dieci mesi Grazie mille Cthulhu Che storia Sono Carlo E poi sono diventato Gabardini Ma non è possibile Come si fa Ce l'ho fatta Una palla Hai visto Una palla Mi ha preso Solo il pattinino Sono volato via Sono rimasto In piedi Davanti alla palla Sono rimasto In piedi Davanti alla palla A fare E mo Portano Dai Ah ma c'è un'altra strada Ma dai Ma dai Che sbatto la testa Ma che cacche E il ciollo pattino Il ciollo pattino Il ciollo pattino Ha finito l'energia Però E mo Ma che cazzo Ho sbatto la testa Sento il rumore in metà Ehi Vieta Com'è Dai niente Ma è difficilissimo Quel pezzo Marco Madia Dai niente Ho quasi finito le dita Merda Io sono ancora 22 Hai riuscito ad andare avanti Tu Io 17 Sì Sono con Moro E l'unica è passargli di lato Eh ma è difficile anche quello Ah merda Ma anche se cadi troppo forte con il cosettino E' impossibile Ok Ok Ci sono Ci sono Ce l'ho fatta Io no Ce l'ho fatta Uh Mo Ah ma che cacchio Che palle Moro Mi sono fidato di te E io non sapevo dove cazzo Andare qua Ma dai No No Non è arrivato Dai Non è arrivato amici Ma dai Eccomi ora posso gareggiare con i grandi Merda Ok E' wipe out E' davvero wipe out Marco Ho sbattuto la testa Ma dai Sono uno zuccone Capocchio Capocchio Ma di qua è più facile Le mie palle sono più facili No dopo è diventato così Ah no perché sbatti la testa Merda Ok Dai ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ah ce l'ho fatta Moro sempre alla fine Riccita Ma che alla fine sono fortissimo Ma che cazzo ho perso tutto Anche la dignità Ma non si può Ah di qua Sono caduto Eh niente Ma che palle Qua bisogna farli tutti di fila È impossibile No è improponibile Moro Eh Qua Ma dai Eh niente Speravo Io mi sto veramente Cacando sotto Comunque Ma dai che palle Che pena ti sfiora Te lo toglie Eh vaffanculo Sì Sono su quello Ah io ho sbattuto la testa Ma dai ancora Arrivo al traguardo Ok Allora fin qua Ormai Ah io Ho sporcato tutto Qua davanti Scusate No dai Io c'è Ma ha scorreggiato il mio Monopartile qui Ehi ehi Ma non c'è arrivo lì Ma che coca Eh niente Io zero è andato Dai Devo andare giù Dimmi che c'è il traguardo Giù Che caduta Gigantesca Che spara flash Agli occhi Incredibile No lo voglio vedere Ho vinto Ha vinto Bravo Morelli Giusto alle vitture Ma io non mi lamento Aspetta aspetta Allora Allora che lavori Che hai fatto adesso No hai not No Mi dimentico sempre quello Allora quindi Così No Vabbè Questo si fa facile Salto Salto Ehi Ehi Salto Ehi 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 Ma qui vai su sopra Qui hai not E poi ridividi E fin qua C'ero No Mi sa che non era qua E invece Sì Va bene comunque Va bene comunque Forse non è vero Cazzo I not Faccio sempre Sti errori così Quanti Mep Mep Salto Mep Mep Anche qui non ce la prende a sopra No non si riesce Ok Poi Così No dobbiamo andare sopra No dobbiamo andare sopra lì Ma è subito sopra Non si riesce Salta qui Ah così Sì Sì sull'eventuno Comunque E poi dietro Aspetta L'ultima morte di No Non è vero Sì sì Qui E poi qua sopra Ok Che cacchio Qua No Dietro Sei sempre nel bordo Dai No nell'altro devi andare Ah ok Ok Ora torno indietro immagino No no Sopra Ah ok Eh Ok Poi Sopra qui Ok Ah Ok Allora adesso qui li devi fare Tutti di fila Dai che cazzo significa Dai Gatto ti ciulliamo due minuti Due minuti gatto Per la scienza Ma che cazzo Eh vabbè Eh Quante vite hai Nove Otto No salta lì Senza rimbalzare lì sopra Poi in realtà li ho fatti rimbalzando lì sopra Eh no vedi Non devi rimbalzare lì Ah devo andare oltre Vai avanti di fila Ok Ora sei uno stronto No no va bene va bene Eh ti è andata bene Cioè se capisci come fare ok Vai Ok Ti sto tirando i pomodori intanto Non tirare Mezz'ora che lo sto facendo Ok Tanto non l'ho preso una volta Ok Io arriverò Alla fine E gli arriva la sedia in testa E mi arriva la sedia in testa Ok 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 dai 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 Ah no stessa di cazzo Ah no No Vabbè dai Vabbè Andiamo la lina al gatto Andate tutti ragazzo Scrivetegli Scrivetegli Cazzo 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 E noi ci vediamo domenettina Aspetta aspetta Ce la sto facendo Ce la sto facendo No Ciao A domani Ciao domani mattina Ciao amici Scriviti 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 Scriviti